Дорооболорун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, спорду сэҥэрээччилэр. Спорт сулустара биэриигэ бу сырыыга көҥүл тустуу уонна хапсаҕай спордун маастара, кэлиҥҥи сылларга хапсаҕай түһүлгэлэрин кыайа-хото сылдьар Тимур Николаев ыалдьыттыыр. Кинтэн киннээх хантан ханнах хантан төрүттээххиний? Үөһээ Бүлүү Далырыгар төрөөбүтүм. Онно Дүллүкү диэн дэриэбинэҕэ эмиэ улааппытым. Оттон ийэм, аҕам бары Үөһээ Бүлүүлэр. Эһээлэрим, эбээлэрим Үөһээ Бүлүүбүн диэх курдук. Оскуолаҕа Үөһээ Бүлүүгэ Дүллүкү биир эрэ кылаас үөрэммитим, бастакы кылааһы. Онтон куоракка көһөн кэлбит. Тохсус кылааска училище Олимпийского резерва киирбитим. Сыл аҥара үөрэммитим уонна хаҥа дьыл кэннэ Москваҕа тренербин кытта барбыппыт. Центр образования Олимп диэҥҥэ киирбитим. Маннааҥы училище курдук Москваҕа. Ону онус суон биирис кылаас онно үөрэммитим. Бүтэрбит. Онно бүтэрбит. Москваҕа бүтэрбитим. Оскуола. Оскуола отугар хаччыта суохпа. Аны Ийэлээх аҕам иһин биир хаччы ыытар этилэр уонна ол үрдүнэн биир дойдулааҕым Дмитрий Алексеевич Петров көмөлөһөр этэ. Киниэхэ махталбын тиэрдиэм этэ. Билиҥҥээҥҥи дылы поддержкалыыр. За время службы Тимур Николаев показал себя как выдающийся спортсмен, то есть занимается спортом. В нашей профессии физическая сила, физическая выносливость – это один, наверное, из главных и больших показателей, которые ассоциируются с пожарным и спасателем. Помимо этого, ну, в практических занятиях и в теоретических тоже показывает постоянно высокие результаты. Как бы спортсмен, он не только в спортивном зале, но еще и в жизни. Баһарнай хулуспа хаһаҥыттан үлэлигин үлэлээн хаалабыккын. Билбэккэ сылга ноябрь үлүбэсигэ киирбитим. Тустан бүтээт раза тустан бүппүт сылбар. Дьарыгыҥ билигин хайдаҕый режимин? Күрэхтэһии чугаһаатаҕына, игин икки нэдиэлэ баарыгар биин бастакы ол нэдиэлэбин күүскэ дьарыктана сатыыбын. Күүскэ дьарыктанабын, онтон күрэхтэһэр нэдиэлэбэр кыратык нагрузкабын аччатабын уонна подводкаланабын күрэхтэһиилэргэ. Иккен биир тренергэ дьарыктаммыппыт, тэрдэ тустаах дьаммыт. Кинилиин ол онно Тимур сүрдээх үлэһит уол бэйэтэ. Бэйэтин туох полностью бэйэтин биэрэр этэ. Элбэхтэ биир тренергэ дьаммыт иккиэн элбэхтэ үлэлээтэхпит дии. Үлэлиир этибит паараҕа. Элбэх сборга бииргэ сылдьыбыппыт, биир хоско элбэх элбэхтэ түспүппүт. Оннуттан этэргэ дылы тренербыт биир булла. Постоянно бииргэ сылдьааччыбыт наар. Билин туох үлэтин кэннэ манна бу залга кэлэн постоянно дьарыктанар. Постоянно бэйэтин тугун хайыы сылдьар. Туонуһун тута сылдьар диэххэ да. Онно курдук. Онно билигин тустан бүтэн уже хапсаҕайга тустар тустар хапсаҕайга мастерствотун таһааран эрэр диэн көрөбүн ото. Ото оҕо сылдьан ким буолуоххун баҕарар тигини? Оһойдон дьэ. Араас тустуук буоларын диэн билэр этим. Билэр этим. Бу тустууга аан бастаан ким иһирдээн аҕалбытай уонна үөрэппитэй, такайбытай? Дүллүкү олорордохпуна аҕам хайыыр этэ, дьарыктыыр этэ. Там просто кыратык күүспүн уохпун. Онно бу бастакы тренерым Крылов Николай Романовичка киирэн баран уже киниэхэ чочулуннаҕым дии, уже тустуу курдук. Спортка үрдүк таһымҥа киирсэргэр ким көҕүлүүрүй? Мин тустаах дьэр бириэмэбэр оттон иһин биир туох сахам дьонун көрөбүн ба. Эти биир дойдулаахтарым Былатыан Хаабынаев, Увар Тимофеев игин сүбэ-ама биэрэллэр. Онно бу Прокопий Петров миэхэ элбэх сүбэлээччи. Дьарыктааччы диэх курдук. Хапсаайга туоҕун албастарыгар. Тустуу көбүөрдэр иһин эрдэттэн көрөн билэбин ба. Ата билгүллээппит икки ол курдук буолла. Нута үлэлии кириэҕиттэн спортсмен спортсмен курдук бэйэтэ дьаныардаан көрдөрдө. Оттон үлэҕэ маладьыас хайаабат толлубат, халлыбат Тэһин бэккэ үлэлии сылдьабыт. Пока онтон өссө кэнэҕэскитин даҕаны иннибэр бэккэ мүлгүллүөхпүт диэн аналаахпын. Тэн икки устата иһин балай да баһаарга сырыттахпыт дьэ. Оттон бэйэтин эбээнээн бэккэ толорор, баһаарынай эбээнээн маладьыас ол. Ото үлэ таһынан бэт ханна эбит көсөөччү диэн. Үлэ таһынан оттон эттэххэ бэйэ-бэйэтигэр көмөлөсүһэбит. Кимиэхэ туох кыһалҕалааҕынан оннуттан коллективынан баран ханнара ынньанан кэлиэхпин сөп. Онно эмиэ барытыгар баар. Аныгы эбит күрэхтэһиигэ хоттордоххуна холобура барытын быраан кэбиһэр анаа киирээччи да ону хайдах аһарынааччыный? Аа, ата кыһыылаах баай хотторуулар кэннилэриттэн оннук ханаалар иһин биир кэлээччилэр. Ол да ама иһин биир аныскы аныскы күнүттэн иһин уже төттөрү ыраас дьартыныахпын баарааччым. Киэһэ уоскуйан, толкуйдаан бараммын уже төттөрү хаҥаттаан хаалааччым. Сөбүскэ диэбит курдук. Төрөппүттэриҥ төһө көрөллөрүй прямой эфир буола турдаҕына холобура күрэхтэһэллэр? На күрэхтэһэрбин барытын билэллэр. Кимниин соперниктарбын даже билэллэр. Ким кимниин киирсэрбин аҕам күрэхтэһии иннинэ наар кэпсэтээччибит, күрэхтэһээри бараары дьоммун хайдах настройкаланарбын, ким баарын, ким хайдах хамнанарын кэпсиир, сүбэлиир. Ата ийэм просто долгуйа көрөр булай, балейдаан. Онтон дьэ спорттан хайдах анньынаҕын? Мен Хайдах анньынаргын сөбүлүүгүнүй? Айылҕаҕа тахааччым мээнэ табаарыстарбын кытта шашлыктыы, көрсө, халгын иһии, айылҕаны кытта көрдөк алтыһааччым. Оттон куоракка киин киинэҕэ сылдьааччым оннук курдук. Ас өттүгэр хайдаххыный, төһө тутуһаҕыный, диетаны? Ата бааспын тустар бириэмэбэр көрүнэр этим наар. Оттон билигин эмиэ там оттон бэскэ киирсэр буоллум. Хапсаайбар. Онно иһин биир ыйааһыммын уже кыратык тутабын. Өбүлүүр аһын Тобу ийэм аһылыктара үчүгэй булааччы. Миин хахалы. Россия бу аан дойду таһымыгар хапсаҕайбыт хайдах хайдыан сөп диэн хайдыай Хапсаҕайбыт сылтан сыл хайдан иһэр. Бу буолан ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын даже көрдөххө олох омуктар, соседтарбыт, бүрээттэр, туиннар уже чувствуйдуллар. Да кинилэр бээлэрин көрүҥнэрэ эмиэ маарындыр биһиэхэ. Ол иһин чувствуйдуллар бу манна улахан ыйааһыҥҥа абсолютканы балдаан ыллай. Иһин биир уже билэр бу, биллэр бу. Хапсаҕайы чувствуйдуллар. Ол иһин туох таһаҕа уровеньҥа таххан иһэр. Дьэ, манна кэпсээр ханна кэллибитий бу? Высшая школа музыки таһыгар баар. Дьонум манна олороллор. Ийэлээх аҕам манна Кэлэн олорсубуттар ырааттылар. Аха, ыраатта. Мин манна наар сынньана кэлэбин ата дьоммор. Куораттаан күрэхтэһэн бараммын, күрэхтэһии иннинэ наар ийэлээх аҕалар сылдьабын. Күүс-сэниэ ылабын, кыайыыбын үллэстэбин. Оннук курдук. Төрүттэргитигэр күүстээх хапсаҕайдьыттар, тустууктар бааллар этэ да? Үөһээ Бүлүүгэ бары хапсаҕайдьыттар диэбит курдук аймахтарбар таайым, таайдарым бааллар. Мандаараптар диэн. Мандаарап Көстөнтүүн Уйбаанович диэн Хакаас спордун маастара. Манчаары төрдүс спартакиадатыгар бастаабыта. Уонна таайым, уонна кини быраата эмиэ Мандара Валерий Иванович диэн билин Кэбээйигэ олорор эмиэ Хакаас спордун маастара хапсаайга этэ. Төрдүлэрбит Үөһээ Бүлүү Кыркый нэһилиэктэрэ олор ити хапсаайдьыттарынан аатыраллар. Ол төрдүлэрбит олор. 2016 сыллаахха дии Индияҕа норуоттар иккэрдилэринээҕи турнир турниры кыайан турардааххын ол хайдах ааспытай? Хэптон килээк истибитим. Онно бастакыбын онно улахан күрэхтэһиини кыайбытым. Хүрбэ хастаатым. Финалга оллаана Украинаһы кыайбытым. Европа Хүрбэстэригэр дылы иккис миэстэлээх этэ. Ону ыарахан киирсиигэ киирбитим финалга Украина иһэ. Бастаан баран үөрбүтүм аай. Бастакы улахан ситиһиим этэ. Сызар атын дойдуга таххаммын. Онтон дойдубар тиийэн чиэстээбиттэрэ. Индияҕа бастаабытым мэдээлэ турар. Бу буоллаҕына Дагестаҥҥа бара сылдьан бу аан дойду чемпиона Магомед Расул Газимагомедов киэнигэр баран үһүс миэстэ ылбыта манна Дагестаҥҥа хайаҕа дэриэбинэтигэр буолбута. Ыалдьыттарынан оттон ити Тимур эрэ этэ. Бэйэтэ оҕото уонна аата барыта дагестанецтэр. Онон үчүгэй бу уолтата. Эргиэн баралла автобуһунан бара була ыраах баҕайы этэ. Тугу барытын эргийэн бараллар этэ. Владикавказтан, Чечнянан, Дагестанынан эргийэн тиийэллэр этэ. Ону ол иһин ол таксины заказтаабыттарын ханан хайаннан быһа тиийэн онон тиийбиттэр этэ. Онон ити интэриэһинэй оҕус, онно ол тиийэн главалара бэйэтин дьиэтигэр хоннорбут этэ. Кини ыалдьыт кини эрэ буолла дии. Онно соһуйбуттар игин этэ. Бу тиийэн кэллэ диэн хаха тустууга диэ. Оннон 32 диэтим дите 32 Дагестан тустуун тустан оны үчүгэй тустан үһүс миэстэ ылбыт. Бу Сосланан диэп киэннэрэ тыманнар бу Польша миэстэлэспит икки медаллары бар, Монголиятын киэнэ бар. Бу Болгария эмиэ эдэрдэргэ дьон бу үһүс миэстэ булбута баар. Бу буллаана Ноговицыннарга эмиэ бастаабыта, ыйааһыныгар бастаабыта, хептон беске уонна абсолютнай буолбута. Бу уонна дипломнара, грамоталара бу барыта манна баар. Барытын папкалаан барытын манна уурабыт. Хас күрэхтэһиитин барыта баар. Боголоро Дети Азии үһүс миэстэ буолбут грамотата быйдар хапсаайга эмиэ үһүс буолбута Дети Азии Москваттан кэлээддэ. Акушеркам хаҥа төрүүрүгэр туох диэбитэ бастакы тыла. Боҕо тустуук буолсу диэн хайдах эрэ хабан ылбыта. Ону ол эмиэ баҕар оруолу оонньообута буолуо билиҥҥээҥи ол иһин туста сылдьар дии саныыбын. Уонна оттон кыра эрдэҕинэ сытыы баҕайыта, эрдэ баҕайы хаампыта, олох тэйэккэлии сылдьар оҕо этэ. Уон ыйыгар уже сүүрэ сылдьар. Онтон биирин туола илигинэ уже садикка барбыта ол иһин эрдэ хайдыбыт буолан. Оттон оннук оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэммитэ, бэрээдэктээх оҕо этэ. Үөрэҕэр кыһаллар. Дьэ уонна оттон Иккис кылаастан тустуу. Наар дьарык, дьарык. Бэйэтэ баҕаран туран да? Бэйэтэ баҕаран туран барбыта. Первый класска. Первый класска кыратык тустубута. Ол үөһэ билэ сылдьан. Онтон манна Николай Ивановичка киирэн баран дьарыктамматах күн аһуох диэн. Наар туга барыта тустуу, тустуу диэбит курдук. Отон хаамай өйдүүрүм диэн кини туох түөрт саастааҕар Велиги ылбыппыт. Бір түөрт көлөһөлөөхпө. Оны икки көлөһөтүн ылларан кээспитэ. Уонна ол икки көлөһөлөөх велосипедигэр буолаана биир күн аҕыйах чаас иһигэр сууллар, ытыыр, сууллар, сууллар уонна ытыы-ытыы Тимур ытыыр буоллаххына хайаама диибин. Минньимэ көлөһөлөрүн туруоран биэриэм диибин. Оны аҕыйах чаас иһигэр уже мииммитэ икки көлөһөлөөҕүнэ. Аха, түөтэр аһааһыгар. Онно көр оҕобун көрөн бараммын, оо, просто туохтаах эбит диэммин көрбүтүм. Отон баҕарбытын оҥорор эбит диэммин көрбүтүм. Һин рукаттан билсэ это дьарыкка хада билсэн арга айдык. Паралаһар ни тэҥҥэ параҕа туран. Бэйэҕит маны дьарыкка хапсаҕайдыгыт те. Хапсаҕайда. Онно төһө кыайааччыгыный? Это биирдэ эмэ кыайабын. Үсүн кини кыайа. Ото кини тактиката хайдаҕай? Кини наар ыга сылдьар. Прессинг диэн буолар. Ыга сылдьар наар. Постоянно напряжение тута сылдьар киһини. Спокойно турбаккын кинини тустарга. Спорттан арый тэйэ түһүөххэ ханнык кинилэри ордук көбүлээн көрөҕүнүй? Туох кинилэри сөбүлүүбүн? Ити историческай хаос туохтаах охсаанан, хааланан киирсиилээхтэрэ. Трое индия курдук. Гладиатор. Аннык гладиатор индия курдуктара сөбүлүүбүн. Нууччалыы така суеверие диэҥҥэ төһө итэҕэйэҕиний, төһө тутуһаҕыный? Итэҕэйэбин. Күрэхтэһии иннинэ баттах кыртарааһыны диэҥҥэ баттахпын иин кыртарааччым суоҕа. Уонна көбүөргэ таххарбар наар уҥа атахпынан үктэнэн таххааччым. Адаара ол кырардахпыттан ханыыбын. Онтон итэҕэлгэ сыһыанын хайдаҕый? Төһө сиргин оккун төһө аһата сылдьаҕыный? Сахалыы сиэри-туому тутуһабын, тутуһаатыыбын. Онно-манна тиийдэхпинэ сирбин-уоппун аһатабын. Тустууну улаханнык сөбүлүүбүн уонна бу тустуу кинигэлэрин мунньабын, бу тураллар. Уонна бу дискаларын мунньабын, мунньар этим. Уолум ити Тимур игин Дагестаҥҥа бардаҕына холобура заказтаан бу дискэ аҕалтарааччыбын. Онно «Утро два» диэн дагестанец Рамазанов күрэхтэһиилэри уһулан хайааччы. Бу тураллар дискэлэрим. Холобура манна бу манна Иван Ярыгин киэнэ бу чемпионат России, бу чемпионат Европы, чемпионат мира диэн маннык туспа урааччыбын. Бэйэм тустууну сөбүлүүр буоламмын хаһыаттан эмиэ вырезкалардаахпын. Онно сылын аайы маннык папкаҕа мунньаммын уурабын, онтуйум атыырга баар, бааллар. Уонна бу эппитим курдук Тимур тустууларын барытын манна суруна сылдьабын. Бу ким кимниин тустубутун, ханна күрэхтэспитин барыта урулла дьаллар бу хас сыллаахха хас счетунан бу холобур икки сыллаахха та бурдук барыта ханна тустубуттарын барытын уруйабын кимниин тустуутун күрэхтэспит тугун барыта манна бааллар. Ото биһи төрдүлэрбит кыргыйдар. Кыргый диэн эмиэ үөһээ Бүлүүдэр эмит онно мин ийэм аҕам Матией это барыта аймахтарбыт барыта Кыргый ити спортивнай дэриэбинэ баар хапсаҕайдьыттардаах ол дэриэбинэттэн төрдүбүт онтон буолар. Онтон куоракка көһөн кэлбиппит. Куоракка көһөн кэлэн бу он төрдүс школаҕа Тимур үөрэнэ киирбитэ иккис кылааска. Ол онно сразу тустуу секцията баарытанна Николай Романович Крыловка биэрбиппит. Дьэ ол тренерэ дьэ дьоһуннаах тренер иккис паапаларынан ааҕаллар. Ол кинини кытта дьарыктананнар дьэ сылын аайы хайын Дагестаҥҥа айан бараллар этэ. Сыл аайы оҕолон уончаны оҕону хомуйан төрөппүттэрин кытта кэпсэтэн проездтарын бэйэбиттэлээн онно баран дьарыктанан кэлээччилэр. Оҕо сааһын туһунан кэпсээтэххэ далырган дон эмиэ бары хахалар курдук бултуур этибит. Манна куоракка кэлэн бараммыт ити туохтаатахпыт таатаан бултаабат буоллахпыт уже кэл мыкыра дьэн бултуур этим туохха миин илдьэ батыыннара дьаммын балыктааччыбыт кустааччыбыт бэрээдэк өттүнэн баҕа санырык бу спортсменнар олох барыта режим асыдаата киэҥ күн аайы дьарык биир күн дьарыктаммата даҕаны уҥуоҕа кычыкаланан киирэн барар Дьэ диэн миин кытта тустаах таамма буолар. Онтон бэйэҥ физрук киһи быһыытынан бу оҕо иитииһи туохтаах былаан бэйэҥ методика ону хайдах көрөҕүнүй холобур уол оҕону хайдах иитиэххэ наадатын? Уол оҕону дьиэҕэ, үлэҕэ сыһыаран уонна итии спорка биэрдэххинэ оттон бэйэтэ оннук бэрээдэктэнэн киирэн барар. Хайаан да спортка иҥин спорт спорт секциятыгар онно манна сылдьар оҕо барыта эн биир дисциплинелэринэ буолар. Тон онно ити эппитин будун Николай Романович Крылов олох иккис паапалара. Кини тугунан дьабилиэн олох барыта эппитин курдук режим туохтаана туохтуора оннук оннук хаамыы диэн ол. Хорох хапсаҕайдыттар билет. Көрөөччү болҕомтотун тардатыбыттан эҥин араас хамсаныылар оҥороллор дии кыайдахтарына киирэ туран эҥин. Үксүн кыайдахтарына били сальто оҥороллор. Эйиэхэ оннук туой бар мен фишка. Хаһан даҕаны оннук кыайан бараммын иһин хайааччым уоҕа оннук үөрүүбүн иһин көрдөрөөччүм уоҕа спокойно аккан барааччым оттон бу хаҥалас бассаайыгар биирдэ хаддаара эмоция биэрэн ылбыта ата илиибин көтөхпүтүм дьэ оннук так хаалбыта бэйэм да өйдөбүл хаалбытым оннук фишка миин суох как обычно кыайдахпа хоттордохпуна барыта тэҥҥэ Ото ыалдьааччылар хаһыыларын төһө хайыгын истэҕиний? Төһө баттыырый дуу, маннык көтөҕөрдүк? Наоборот, үчүгэй миэхэ элбэх киһи көрөрө, балейдыыра, утары да ыалдьара миэхэ наоборот күүстэни биэрэр. Икки өттүттэн. Утары да ыалдьар буоллахтарына, бэйэбэр да ыарыйдахтарына. Хаҥалас хапсайыгар чувствуйдаабытым. Хахалар үөрбүттэрэ аҕай кыайыыбар. Билигин кыайдым икки бииргэ буоллай. Сангадилын билсэбит урутуркаттан тустар эрдэхпититтэн. Кини эмиэ вольныйга тустар этэ. Онтон эрдэ бүппүтэ быһыылаах вольныйдаан. Улица туйуча киттэлэн эрэр. Тимур Николаев! Дьэ, доҕоттор! Аан маҥнайгы ыытыннар бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин Аар Дарханын аатын сүктэ. Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ Николай Михайлович Давыдов түһүлгэтин 75 килэҕэ чөмпүйүөнэ Аар Дархана Тимур Николаев! Тимур Николаев! Үөһээ Бүлүү Саха сирэ диэх. Сахалар баарбыт. Сахалар баарбыт. Тасыалым-хоругум маннык хайыыбыннаар. Кэлэр күрэхтэһиигэ настройкаланабын. Оннук оннук ырааҕы наһаа хайыы сатаабаппын көрө. Кэлбит күрэхтэһиилэрбэр үчүгэйдик бэлэмнэнэн, настройкаланан киирсэбин. Чемпионат республики буолуоҕа маар бүтүүтэ Сунтаарга. Онно барыам. Билигин уже наар хэттон бэске киирсиэм күрэхтэһиилэргэ. Ыйааһыным кыра. Хэттон хэттэ ыйын. Хэттон аҕыс максимум. Бу билигин көрбүппэр ыйааһыным дьарык иннинэ хэттон алтара. Онон ровно буолпун. Миэхэ балейдыыр, миэхэ ыалдьар дьоннорго наар махтанабын. Ийэлээх аҕабар, аймахтарбар, тренердарбар. Тренердарым тустар бириэмэлэр олох күүскэ дьарыктаабыттара, күүскэ мин туспар үлэлээбиттэрэ. Онно кинилэргэ олох махталбын тиэрдэбин. Уонна биир дойдулаахтарым поддержкалыыллар наар үөһээ бүлүүлэргэ Егор Алексеевич Николаев Егор Алексеевич Николаев спорт тойоно Үөһээ Бүлүү уонна убайдарым атта Увардаах, Боты бары наар күүс-көмө буолаллар. Та уонна миэхэ поддержкалыыр дьоҥҥо барыларыгар махтал. Бу дьаныардаахтык дьарыктанан улахан түһүлгэлэри кыайталыыр сылдьар спортсмен буоларга туох нааданый? Буолары ханнык хаачыстыбалар наадаларый диэн уонна эдэр уолаттарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Эдэр уолаттарга туох баҕа баар буолуохтаах дии саныыбын, бастатан туран. Онно тренердаргытын истиэххитин наада дии саныыбын. Тренертэн тутулуктаах дисциплина баар буоллаҕына, дьарыгы тулуйаҕын, күүстээх дьарыгы оҥороҕун, үчүгэйдик аһыахха наада, утуйуохха наада. Оччоҕуна любой күүстээх дьарыгы тулуйаҕын уонна иннин диэки баран иһэҕин. Күндү көрөөччүлэр, спортка талаһыҥ, спордунан дьарыктаныҥ уонна спорду өйөөҥ. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.